Diyos, maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. Hearts so filled with sadness, sacred call on you. Serenity in gladness, soothe our misery. Patron of helpless wondrous change to joy, my In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of With sinners. confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabotan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, ulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan, padagos an labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasailan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, Marlon G. Obis and family, Nelson D. and family, Chan and De Vera family, Ning Chato and family, Sanchez family, Chito Sarte Lopez, in honor of Saint Jude Thaddeus, dulot kan De Lima family. Pasasalamat, dulot ni Rosa Tangli, Judy Remlinli, De Los Santos family. Special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For physician licensure exam 2025. Dulot ni Maria Carla B. Adornado. Special na kagadan, dulot ni Josel Asaytuno and family. Susan D. Ang.
for good health of Chan and Rivera family, especially Shane Merrill and Marivet, for financial blessings, dulot ni Ning Chato and family, for good health and total healing of Mark Joshua Chato, dulot ni Ning Chato and family, for safe travel, dulot kan Octavo family, to pass the exam, dulot ni Ronald Bello, for employment abroad of Lian and Aliyah, dulot ni Leah and Alan, for good health, dulot ni Margie and Avelino family, special na kagadan, dulot ni Rosa Tang Lee, Judy Remlin Lee, Jefferson Ryan Lee, for successful board examination of Christine Joy, dulot kan Molyasgo family, para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Simona, Jose, dulot ni F&S Velasco, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Karina, dulot kan Diskaya family, Rafael, Hazel, dulot kan Manuel's family, Maria Salvador, dulot ni Julie Ang and family, All Souls, dulot ni Ning Chato and family, Felipe Sr., dulot kan Sanchez family, Domingo, dulot ni Dantes and Cortez family, Josephine, dulot ni Harold Andes and family, Estelito Jr., dulot ni Emily and Siminiano, Dading, dulot ni Dana and Emil Castillo. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon. Thank you.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Tiripon kita tanganing giraray magpamibi sa satuyang mahal na patron San Judas Tadeo. Sa ebanghelyo ngunyan, an kagurangnan nagtutukdo manungod sa pagpamibi, na an pamibi iyo an hararom na pakipagrelasyon sa Dios. Punantaan selebrasyon sa pag-ako kan satong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asing pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamikbi kita. O Diyos, nahulikan paladan na apostoles, nagtugot na kami mamidbidan an sa imong ngaran. Hulikan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na an simbahan, danay na magtalubo sa bilang nin mga tawong nagtutubod sa imo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Enot na babasahon, ginuno sa libro ni Propeta Malakias. Nagtataram kamo nin magabat na mga tataramon tumang sako, olay nin kagurangnan, dangan minahapot kamo, ano ang samong itinaram na tumang sa imo. Nagsarabi kamo, sayang ang padlingkod sa Diyos, ano ang pakinabangon ta kung makuyog kita kan sa iyang mga tugon, asin maglakaw kitang mamundo sa atubang kan kagurangnan nin mga hukbo. Puon ngunyan, sasabiyon ming paladan ang mga mapaabaw-abaw. Huli taan mga nagibo nin karatan, iyo ang napapakarahay. Asin kan tinutukso nin daan Diyos, di man nin nangyayari sa inda. Dangan ang mga may pagkatakot sa Diyos, nag-urolay-olay, dinangog sinda nin kagurangnan, asin pinagimate, asin isinurat sa libro, nagirumduman sa atubang niya, ang mapadapit sa mga natatakot sa kagurangnan, asin nagsasarig sa iyang ngaran. Dangan nagsabi ang kagurangnan nin mga hukbo, sinda magiging sakuya ng God sa aldaw na ako magiro. Papatawadon ko sinda, siring sa tawo na pinapatawad ang aki na naglilingkod sa iya. Dangan mahiling giraray ang kalaenan kan banal asin kan maraot, kan naglilingkod sa Diyos asin daing naglilingkod sa iya. Hulita nagdadangadang ang aldaw, mainit siring sa sarong horno, na ang gabos na mapaabaw-abaw asin gabos na nagibunin maraot, magiging uhot. Sa aldaw na iya na madatong, tutugunon sinda, sabi nin kagurangnan, asin daing matatada sa inda, minsan gamot, minsan sanga. Alagad kamo na may pagkatakot sa sakuyang ngaran, masirang sa saindo an aldaw nin katanosan, asin bubulungon kamo. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. paladan ang mga nagsasarig sa kagurangnan, Paladan ang mga nagsasarig sa kagurangnan. paladan ang tawo na daing nagsusunod sa hatol nin tampalasan, daing naglalakaw sa dala nin parakasala, daing nakikisumaro sa mga paralanghad, kundi ikinakaugma ang tugo nin Diyos, tugo na sa iyang pinaghurup-hurup aldaw banggi. Paladan ang mga nagsasarig sa kagurangnan.
Siya siring sa kahoy na itinanom sa tampi ni nagbubulos na tubig. Minataonin bunga sa kapanahonan, asin ang dahon di naluluyos, mauswag ang sa iyang pagkabuhay. Palada ng mga nagsasarig sa kagurangnan. Bakong siring kaini ang tawong tampalasan, ini nakakabaing sa ata na pinapalid kanduros. Binabantayanin kagurangnan ang dalanin mga matanos, alagad ang dalanin tampalasan sa iyang rinaraot. Palada ng mga nagsasarig sa kagurangnan. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, halimbawa, saro sa Indo igwanin katuod na mag-abot matangang banggi. Asin magsabi, katuod, pautanga man ako nin tulong tinapay. May katuod akong nag-abot, asin mayo akong ikakapakakan. Asin halay sa laog, an katuod masimbag, daimo ako pagribukon, an puwerta na trangkahan na. An mga aki asin ako nasa higdaan na. Dai ako makakabangon tanganing itao an hinahagad mo. Sinasabi ko sa Indo, sa kapipirit, mabangon na sanaan sa imong katuod, dangan itatao ang hinahagad. Bakong huli ta katuod niya, kundi tanganing daina siya pagribukon. Kaya, sinasabihan ko kamo, maghagad, asin kamo tatawan. Maghanap, asin sa indong makukua. Magtuktok, asin kamo bubuksan. Hulitaan minahagad, minaako. An minahanap, nakakakua. Asin an minatuktok, binubuksan. Sisay sa Indo an ama, na kunan aki maghagad nin sira, an itatao uyang. Kun kamungani na mga maraot, nagtataunin marhay na bagay sa sadiri nindong aki, urugpaan sa indong ama sa langit, matao kan Espiritu Santo sa mga naghagad kaiyan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ini pong ebanghelyo ngunyan, kasugpon kan kasuhapon. This is a continuation of yesterday's gospel. Yesterday, the apostles were asking Jesus a certain request. Sabi ninda, Lord, teach us to pray. Teach us how to pray. How do you pray? How do you pray to Saint Jude? In answer to the request of the apostles, Jesus yesterday gave the first part of his answer. And first part, he taught them the Lord's Prayer. And you know the Lord's Prayer, ining ama niya mo, magayon na pamibi, dahil pinupunan siya sa sarong marhay, magayon na tataramon. It begins by saying, Our Father, samuyang Ama. It could have been our Master. It could have been our Lord. But Jesus taught them that this ought to be not a title of power, but of closeness. Dahil ang tinutukdo ni Jesus, prayer
is a relationship. E yu po ini an summary kan gabus niyang tinutukdo about prayer. Prayer is a relationship. Kaya nga ni, ining continuation kan response niya, ngunya na aldaw, kun kasuhapon, he talks about God as Father, ngunyan, he speaks of God as a close friend. Sabi ni Jesus, sarong aldaw daa, igwang sarong amigo na nagduman sa amigo niya, matangang banggi, nagahagad nangungutang nin tinapay, tamay bisitang nag-abot mayo siyang ikakapakakan. An amigo da imapadisturbo, pero dahil kan sa imong pagpangungulit, dahil kan paulit-ulit na paghagad, mabangon tamatao. Mabangon na sana siya asin matao, bako dahil mag-amigo kamo, kundi dahil sa kapipirit mo. We will focus our reflection on this phrase, dahil sa kapipirit mo. If we go back to the original Greek of Saint Luke, if we go back into the Gospel, an original Greek translation po kaini, Saint Luke uses the word anaidean. Anaidean. Literally, that translates to dahil kan kawaran nin supog, ding supog. O dahil dai ka nagpadaog sa supog, mabangon an amigo mo dahil mayo kang supog. It's not supposed to mean negative, pero buot sabihon, mabangon an amigo mo, dawa matangang banggina, dahil linampasan mo an sa imong kasupugan, you endured the shame. Because of your shameless persistence, it will be given to you. Shameless persistence. Pamimirit na wara na nin supog. Kita pong mga tao, pagdain ng supog-supog, ano pong buot sabihon kaiyan? Halimbawa, igwa kang amigo, amiga, pagkaulay mo siya, di ka na nanunukol, you don't measure your words anymore. Kaya mo nang sabihon kung anong nanggad ang nasa isip mo, nasa buot mo. What does that mean? Pag kaya mo na siyang hampasin, hambalusin, at hindi ka na nag-aalangan na baka after nito ay friendship over kayo, pag wala ka ng takot na masisira ang pagkakaibigan, what does that mean? Buot sabihon, hararom na ang relasyon. Tama po. Ibig sabihin, malalim na ang pinagsamahan, namuhunan sa relasyon. This is what Jesus is trying to say by using the imagery of two friends. Ipasabot sa satuya na arog man kaini dapat ang satuyang pamibi. Pagdayupot sa pamibi, if we are constant and faithful in prayer, nakakapamibi kita na mayo ng kaulangan. We become close friends with God. And we no longer relate with God with any hindrance. And you know, it brings God so much joy when we come to Him with our prayers. A few days from now, on October 15, we will celebrate the feast of Saint Teresa of Avila. She said something beautiful about asking for things from God. She said, "You pay God a compliment by asking great things of Him. You pay God a compliment by asking great things of Him." Kung naghahagad da kita sa mahal na Diyos, nin darakulang bagay, dakulang kaugmahan man po iyan sa puso kan mahal na Diyos. Dahil nagtutubod kita na kaya niyang itao ang gabustang pangangaipo. Aram po iyan kan mga magurang an pagmati na iyan. Bakung kita man po, pag an mga aki ta may hinahagad sa tuya, na darakulang bagay, minsan nakikigkig kita, ha? Saan ko yan kukuanon? Paano ko yan itatao sa imo? But because your child is asking for something great, as in nagtutubod siya na, kaya iyan ni mama, kaya iyan ni papa, it also delights us.
na an aki nagtitiwala sa imo, an aki nagtutubod sa kakayahan mo. It delights God when we ask Him of great things. And so towards the end of the gospel today, Jesus says, ask and you will receive. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. Paborito taan verse na ini. Ang kagurangnan, ina-assure kita na itatao ang sa tuyang hinahagad. And so may I ask you, when was the last time that you asked God of great things? Kasuarin ka naghagad nin dakulang bagay hali sa Dios. Tibaad igwa kang hinahagad na milagro sa tabang ni St. Jude. Nakaidto mo pa hinahagad pero daiman tinatao kaya nagpundo ka na sa paghagad. May I invite you today, please, ask God again. Hagadon giraray sa pamikbi. O tibaad nasusupog ka na maghagad nin darakulang bagay dahil pagmati mo dakulon kang kasalan, bako kang maninigong maghagad. Kaya kang patawadon kan Dios, dahil masupog maghagad. Ask God again. Kung dai pa po nag-aabot ang hinahagad na biyaya sa tabang ni St. Jude, paugmahaan mahal na Diyos by asking Him of great things. Pauruotrong maghagad, shameless persistence in prayer, ulit-uliton sa pamibi, dahil masupog maghagad. Dahil itauman po kan Diyos ang hinahagad mo, o dai niya itao, o may itao siya na mas marhay, bako man po yan ang mas importante. Ang pinag-uulayan po digdi, bako kung itatao o dai itatao, bako po yan ang pinakamahalaga. Ultimately, ang pinaka-importante po digdi, ang satuyang relasyon, na nagrarom ang pakipagrelasyon sa Diyos. There's a beautiful part in our novena to St. Jude that says, Lord, whatever is your decision about this matter, I will never stop praising you and loving you and serving you. Quite interesting because that part of the novena gives us the impression like God is making decisions on a case-to-case basis for every prayer. Sa katunayan po, God doesn't work like that. He is not making decisions, so to speak. He has this eternal will. As in, pag namimibi po kita, dahil kita nangangadji tanganing baguhon ang isip kan Diyos. Lord, let me convince you, change your mind about my circumstance. Unfortunately, it doesn't work like that. We don't change the mind of God. We don't convince Him of things. To pray is to align ourselves with His will. Kagurangnan, tukduan mo ako na ilinya ang sadiri kong pagbuot sa kabutan mo. That I want what you want. That I will what you will. Baguhon mo ang puso ko dahil kan sa kuyang pagpamibi. Not that I change you, Lord, but that you change me. Make my will align with yours. Sa katapos-tapusi ang pinag-uulayan po, digdi bako kung itatao o dai itatao. Kundi hararom na ang relasyon dahil sige-sige ang pagpamibi. Tabangan lugod kita ni St. Jude, asin kan mga santo, na magrarom ang pamibi, ang relasyon sa Diyos. Pinudulot niya mo ang
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, hakuon man lugod kan satong kagurangnan. Lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, pakiakoa ining samuyang mga dulot, asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta pinatugmad mo sa apostoles ang simbahan, tanganing ang simbahan maging danay na tanda kan sa imong kabanalan digdi sa daga, asin magtaonin mga langit nun nakatukduan sa gabus na tawo. Kaya ngunya na sinsagkod pa man, kaibaan bilog na hukbo nin angheles, dusay sa imoan isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyaning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, modelo nin mga marhay na ama. Kaiba kan apostoles, urugnaan sa muyang namumutan San Judas Tadeo. Gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man,
huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Siring kan tinukdo ni Jesus sa iyang apostoles, mamibi kita sa satuyang Ama. Ama niya mo nayaw Niyaong sa sa langit, langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit, ang samong kakanon sa aroaldaw, itaom mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Hagawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, bilang mga katuod kan kagurangnan, magpatinarauhan po kitanin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo na nagdadangog kan lambang pamibi. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sakramento,
sa imo kamurayan. Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Matukaw po. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugod ining sakramento na samuyang inako ngunyan, darahon kami sa imong eerokan, kun sain an sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot po sa 26,147 pesos as in 75 centavos. Anaambag niya to sa siring na misa, 3,254 pesos as in 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 8,690 pesos as in 5 centavos. Siring man sa Oktubre 19, mapauna po ang novenaryo kan sa tuyang mahal na patron, San Judas Tadeo, sagkod po ini sa Oktubre 27, sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa hapon alas 5:30. Sa aldaw na Webes, Sabado asin Domingo, ang nobena sa pagkahapon, mapoon sa oras na alas 5:40. Sa maawat po maging novena asin fiesta mas sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Sa mga maawat po magbakal nin souvenir items, arogan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ang mga ini sa opisina. Ngunya na bulan nin Oktubre, iyo ang bulan nin pag Santo Rosario, digdi po sa satuyang parokya, ginigibo ang pag Santo Rosario, pagkatapos nin pangultimong misa sa pagkahapon, iniimbitaran po kamo na magsabay asin partisipar sa nasabing aktibidad. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana, mga anonymous na tig 5,000 pesos, 2,000 pesos, 1,000 pesos, tulong 500 pesos, Loretta Mancera 5,000 pesos, Ray Gianan 3,000 pesos, Emily Oliva 1,000 pesos, Melinda Alipio 1,000 pesos, Michelle Solano 900 pesos, Rafaelita Hau and family 550 pesos, Binamira family 400 pesos. Diyos mabalos po. Tindog na po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo, asinan sa indong mga namumutan, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, maghinguwa sa pagpamibi. Salamat sa Diyos.